Hindi nga rin rugyan, tapno no, saan nga mabitinti oras na medyo, medyo atidog dati problem of the day. Nga gapo kay ni Andy, iti probinsya ti Cagayan, nga gapo iti Taiwan. Sagudahin nga rin ti surat ni Andy. Dear Cousin. Awagan daklatan iti nagan nga Andy, may saak nga ex-OFW. Upat atawen ko idi nga nagtrabaho iti maysa nga pabrika iti Taiwan. Ado ti nagpasarak arigat ti kadak iti abroad kasinyong. Angem saan man nga iso ti pagsentroan ti ibinglay ko nga pakasaritaak, no pinapasamak ti kadakela na paset ti pakasaritaan ti parikot ko nga inak-insurat, idi addaak sa di abroad. Idi laing naudi nga tawen nga nakaawidak dito Pilipinas kasinyong tamay saak kadagiti nakapasar iti rigat ijay Taiwan idi ta nagraira ti virus nga COVID. Idi nagraira ti pandemya. Napadasak pa'y tinagpalpalama tapno laing nga dakanek. Manuabulan nga awan ti trabaho gaputa nagsara ti pagpapaayak nga pabrika kasinyong. Imbagta adadimte nga tulong ti gobyerno ket nakaawidak ti Pilipinas. Sakbay ti pandemya napintas ti kasasaad ko di Taiwan kasin. Napintas met ti pasweldo iti pabrika nga pagpapaayak. Sa adumet tinagbalin nga gagayim ko nga Pilipino. Ngano bilang agkasapulan na ket si dadaan da nga tumulong kanya. Irugik man ti amin idita addaak pelayan dita Pilipinas sakbayak nga nag-abroad. Idita agpapaayak pelayan nga kasgagangay nga empleyado. Anya ngay anak ko, kumusta ti trabaho? Talaga nga urinuan niya ti aramidig ket marigatan nga agurnong nanang. Abusta ba si ti sweldo? Sa pelawan unay ti benefits mi ti kumpanya nga pagpapaayak. Ay kasta nga talaga. Nagasat ka pa yata da trabahong barok. Saan nakas iti daddu mga awan ti trabaho na. O kita imdati kasadar mo nga ni Samuel nga anak ni Maring. Addaag pa'y sukurso nga tinurpos na ang kita aging nga itakit di pa nakastrek iti trabaho idinto nga sika. Apaman nga nagturpos ka ket addadagos na strekam nga trabaho. Isu nga agyaman kalatta anak ko. Kumaananang basit mo ti sweldo. Sakit awan pa ti benefits nga kunak. Napiala kumambot nga pakalag-anan mo dahi nga benefits mi Nga anya nga rod nga ikat kasta nga talaga. Awan ti maaramid mo barok. Isu nga agan anos kalatta barok. Ay mawatak mo ti anak ta. Tagpay isu nga basit ti sweldo na bakit? Dakdakil pa'y kumati masapulan na noong may nagtulungan iti talon. Ang adamot sa baling harapaap ti anak ta. Kayat namot nga itrabaho ti tinurpos na iti kolehyo. Ay, kasta nga talaga lakay. Ang impatsik nga adan tulat tamot dumting nga gasat ti anak ta. Napialaang mat ang makaala iti experience na. Pangrugrug yan na. Uwin ang adamot nobya ti anak ta. Anya, masansan nga iyawid na ti di balay, tinobya na. Katamangan no agplan-plano tamot nga agkalaysa. Angam din samot makaurnong ni Andy nga anak ta. Ay, dayjay nga lani nga nobya na. Nga di unay maununin no adda dito'y balay. Uwan, di jay nga lani. Angam lakay. Anyat pa nagkitam ka dayjay nga lani. Di kaayan-ayat ti anak ta. Anyat ti kahit mga sawan bakit? Kasla ti pa nagkita kat saan nga naruam iti rigat iti biyag. No agar arwat ket langana ti adda mabalin na. Saan to nga tangag ka problema da no agasawa da. Ket saan to nga maitid ni Andy nga anak ta tinalungaw nga biyag kengkwana. Ay na. Mapampanunot ko medday ta bakit. Agpaiso ti kunam. Amangan no ag problema danto no agasawa da ket di maitid ni Andy dagiti kayat ti nobya na, ti asawa na. Ay na. Kasla di na pa amo ti agtrabaho iti balay kunam. Ngano adda dito'y agpupupok betlata iti silid ni Andy tunggal adda dito'y. Nga awan jak pa'y pulos na puutan nga timulong kumamat. Uri agi dalimanek kumamat lat ng anan. Uwin nga rod bakit? Nadlaw kumudday ta. Kat ala kita, baring nagbidot ta ti pamati ta. Amangan mo't no mabain laing kadata ti nubya ti anak ta bakit.
agabrod ka, Andy. Anya? Ingka magigasang-gasat iti abroad, tap nalalisto ka nga makaurnong. Yan tangay ka na yun ka nga agreklamo nga basit ti sweldo miti pagpapaayam dito lugar tayo. Iso nga di ka makaurno-urno nga kunam. Apay nga di mo padasin ti agabrod. Lani, Jack kumakayat ti mayadayuking ka. Tapay ko ma. Amangan no da mga gawking ka kanyak, Lani. Ay sus! Di ka man nagpanpanunot iti kasta, Andy. Apay ko mga damangagaw kanyak. Kadi talaan mo bayat ti kaadda kiti abroad, ado ti posible nga mapasamak. Ang mga numailiw ka kanyak kat, ay na, kunak tumanin Andy. Di ka agpanpanunot iti kasta. Ti panunutem kat no adda kay ti abroad, alalisto ka nga makurunong iti pagkalaysata. Di nga min, si ka mismo ti may ibagbaga kanyak nga kayat nakkuman nga ikalay sa angem di ka mat makaurno-urnong. Wen mat kit di alani. Ngayon no panunutik pa laing ti mapaniti sa bali nga pagilyan, kasla nagrigat. Narigat ti mayadayuking ka. Iti panunot mo la dayta, Andy. Ngayon nadakan ton sadyay, alis ton tulaingin. Masanay kanton. Nalakam to lang nga may adjust ti bagim. Kinadamit ti cellphone nga pagtawagan. Uray inal daw tantong agsarita ti cellphone. Sa bagay, mayat sa angin kas pagarigan nagabrodak papanak garod. Kananya nga trabaho ti pagaplayak. Eksakto la unay. Anya? Adam amo ti kasinsin ko nga agapo sa Taiwan. Mabalin mo ti agpatulong king kuana. Kasta ka di? Wen. Bayam ta kasarita tantong ta agpatulong ta. Baring no adam mo na nga agency nga makatulong king ka nga makapan sa Taiwan. Sige. Kasarita tantong arod. Tapadasik man nga ron ti agabrod tapno alalisto nga makaurnong. Tapno iti mabait kat maikalay sa kanton Lani. Wen, aramidim dayta. Tapno alisto ta nga makaurnong nga dua. Aniyati ko na, Mande. Kaya't mo ti agabrod. Wen datang. Tulungan da kumay ti panag-apply ko. Mauma akong dito Pilipinas. Awan mo ti asensog dito Padasik iti abroad, tabaring agur-uri ti gasat ko sadyay tatang. Ay sa didoya ti plano nga papanan barok. Adda kinasarita mi kinilani nga pagpatulungan mi tatang. Aga po iso na kano di Taiwan kat sadyay mo ti kayat ko nga papanan tatang. Kanadan agency nga pag-applyak iti trabaho di Taiwan. Tilahingin kurang tatang kat masapol ko iti panag-apply ko ti parikot ko. Iso nga tulungan da ko matatang. Tinulungan dak nga rod dagiti dadakkel ko tapno no makapag-abroad kasinyo. Ta patsyenda nga pagsayaatan met laing ti biag mi ti rason no apay nga na nagdesisyon na nga agabrod. Kayat ko launay nga lumungaw ti biag mi. Ken kayat ko launay ti makaurnong iti daras tapno makapagkalay sa kaminton kenilani nga kayan ayat ko. Nakautang kami kadatatang ken nanang tadi nakaanay day di naglakwan ni tatang iti baka. Kanda tinang isaldaan mi iti daga. Ket dagitan to tin inutek nga bayadan ito na daakon ijay Taiwan. Wow! Andy, talaga nga matuloy ka niti abroad. Uwen nga rod, Lani. Ang imapirod nga, api nga lanaliday ka, Andy. Anya? Api nga nagsinaay ka. Rumbing ko mga naragsak ka, akin excited ka. Makapan kanton sa Taiwan, napinpindas to ti trabaho, ken dagdakkel to ti sweldom, ken ka, nga gurure ken ka, kunak kuma. Saan nakas dito nga awan na pulos ti asensum? Saan ka di? Ay, naragsak, matlaning pampanunutek laing ti kabayag ko sa jay. Ti kabayag ko nga may dayoking ka. Ken jak pa amo ti gasat ko sa jay abroad, ta kunadamat nga saan nga amin nga agabroad, katagbalay gi. Kat saan ka nga amin nga agpampanunot ti kasta, Andy? Think positive ako nada. Ti panunutem, dakkel ton ti masweldom sadyay kat alalisto ka nga makaurnong. Lani, panunutem nga no alisto ka nga makaurnong, di alalisto nga matungpal ti arapap mo iti biyag. Sa bagay, agpaiso ti kunam Lani. Agabrudak tapno magunod ko ti arapaap ko. Ket paset kay ti arapaap ko Lani. Agyaman ak no kasta Andy. Kaya't ko ti makaurnong ngayon sige tatap no
Ito numalpas ti kontratak, agawid akton, tapno ikalay sa kanton, Lani. Wen nga ro, daytat panunutem. Kadagyaman nagmet ata, nga, imanugod kay ti singasing ko nga gabrod ka. Ket tapno alisto ka nga makaurnong, ipatuludan nak to iti kwarta, tong galagsweldo ka ta urnongek. Ha? Anya? Saan to ka di nga siya ti pag-ipatuludam ti masweldom sadyay? Lani, kuha. Tingamin plano ket bayadak nga muna dagiti utang mi kadatatang kinanang. Amumet nga nakautang kami ken naisaldami ti dagami ket iso ti inusar ko nga nag-apply. Wen maawatak met ket di andi. Angim saan ko mga ti amin nga sweldom ket ipatulod mo kadatatang kinanang mo. Mangipatulod kamet kanyak ati urnungek nga pagkalaysatan to. Urnungin ta. Sa bagay, mayatak ta singasing mo, Lani. Sige. Bayam ta into nadag sa Taiwan. Malaksid ka dagiti nagandak kanyak. Agi patuludak to pait king kati kwarta. Agyamanak no kasta. Ket gapu iti dayta. Pabalunan ka nga rod iti pakalaglagi pam kanyak, Andi. Tapno malagip mo to ti agi patulod kanyak ti urnong ta nga pagkalaysata. Ha? Anya ti kahit mo kasawen. Anya ti pabalon mo kanyak, Lani. Sika nga talaga. Mati man. Guri ka. Adadatatang kinanang dita salas. Bebe amida. Man ano numangig da. Ken maawatan damit siguro at dandanikan nga agabrod. Ket dahito ti pabalon ko ken ka, Andi. Andi. Magbigbig laking ka, Lani. Itatalangin naramid mo ti kasya. Di mo ka di kayat. Kasti ko nak. Adan to pakalaglagi pam kanyak. Ipabalong ko ken ka dayto eh. Tapno malagip mo to ti agipaw it kanyak. Tunggalag sweldo ka. Laglagi pam binulan nga pawitan nak. Tapno alis to nga makaurnong iti pagkalaysatan to nagawid ka. Gapo iti dayta. Nayunak pa, ti ibabalong ko ken ka. Nagpaiduma ti rugso ni Lani kaday ti nga gundaway kasinyo. Dagiti banag nga saan naman nga aramiden kanya kiti nga panang romansa. Apo, impakat na. Kastao na iti panang amamal na iti barukong ko. Kentay damo na nga aramiden. Kinan na tay armas ko tay tarong ko kasinyong nakapapao. Imposible nga malipatan nak to, Andi. Saan? Dahito ti pampanunutem. Dahito ti agur-ure keng kain to nagawid ka. Iso nga nasken nga, patuludan nak ti kwarta tong galagsweldo ka tapno no alalisto ta nga makaornong ti pagkalaysata. Tandaanam. Saan ka makaawid again ka nga dita makaornong ti pagkalaysata. Lani. Kahit mo pa eh? Sige, kahit ko pa eh. Sige. Urek la malino. Stun. Apay. Di mo kayatin? Kayat ko pa angin. Kasla aglipasak mo tin. Mati ay sige. Anya. Kaya't mo ka di nga siyak ti rumabawking ka? Sige. Manu ka lang nga rumabaw kanyak. Masansan nga siyak ti akirabaw. Kaya't mo siyak ti akirabaw, siyak ti trabaho. Sige. Para king ka, Andi. Ipabalon ko king ka dayto itapno no. Di naktopulos malipatan. Pakalaglagi pam kanyak. Bayat ti kaadami ti abroad. Tapno di naktumat malipatan nga pawitan at para iti urnungin ta nga pagkalaysata. Sige Lani.
Oh, Andi, Andi. Lani, laglagipim to Binulan ang pawitan na. Uwan, saan ka madanagan? Talaga nga jak to pulos malipatan dahil di nga gundaway kasin yung gastauna iti ragsak ko. Gastauna iti ragsak mi kinilani. Ket bayad iti kaadak pala diti Pilipinas, bayad panagururay ko iti flight ko nga mapan iti Taiwan. Pinaramid amin nilani nga kabailan na. Tapno numaparagsak na. Iti nabatbati pa nga aldaw ko diti Pilipinas. Ngayon bayad nga mas asidegmet ti schedule ko nga panagtayab amapan iti Taiwan. Jak maawatan ti riknak na. Ken ti panunot ko tanakat adu ti agtartaray ti panunot ko. Kasto ka di nga talaga. Gagangay ka dilayan ti kasto nga marikriknak no damo iti agabrod. Siyempre, makigasang gasat jak pa amo no anya tagur-uray nga gasat ko di abroad. Adayuak to iti pamilyak, adayuak iti babae nga ipatpateg ko. Ket samet nga asi-asi dahil dua atawen nga iadayok kadakwada. Andi, Barok. Nga nga ruden. Inton lawas nan ti flight mo, anak ko. Uway nga rod ngagpaiso, Barok. Naisagana madla amin nga kasapulam. Dagiti tugot mo. Andi. Andi. Huy, Andi. Nanang. Tatang. Ay, ti mapaspasamak king ka, Barok. Itay kami pala nga sumanaukin itatang mo. Di ka maggaya main intunaran ti bagbagami king ka. Kukuha na nang. Anya ay ti mapaspasamak king ka. Jak nga rod maawatan ti riknak nanang. Tatang. Ande. Kasla. Anya nga kasla? Kasla agtibayo agmeten nanang. Anya? Ay, kunakman no kan nakasagana kan, Barok. Kastamet ti amok nanang. Jak man mo. Kailaat meten nga kasto ti marikriknak. Ay madi Ti amo mikit nakasagana kan ken desidido kan nga agabrod anak ko. Madi ano sakan tulag babawi intuno adda ka sadyayan, Barok. Itatala sa pabay ken adda ka payla ditoy. Agparurot ka nga nasayaan. Agdesisyon kan no agtuloy ka, Barok. Ay saan man tatang. Nanang, agtuloy ak nga agabrod. Masapol nga agabrodak tapno lumungaw ti biyag tayo. Ken tapno magunod ko dagiti arapa ako iti biyag. Naawat mo ka din patulod ko keng kalani? Ay, wan Andi. Agyaman nakata tinungpal mo tinagtulagan ta nga tunggalag sweldo kakit agi patulod ka kanyak. Tapnon makaornong tayo ti pagkalay sata. Well, Lani. Kayat ko launay nga makaurnong tanga daras tapnon into nagawid kakit ikalay sa kanton. Uwe nangim narigat samit nga makaurnong tanga daras Andi no kasjelaay nga gatad ti patulod mo iti binulan. Anya ti kayat mo kasawin, Lani? Nayunam ko ti patulod mo binulan. Nayunam ti patulod mo kanyak tapno alis tuwak nga makaurnong. Ha? Angim halos impatulod ko aming nga sweldo, Lani. Basit lang timbati ka para allowance ko dito Kaaduan nga sweldo ket impatulod ko kada tatang ken nana nga para iti pagbayad da iti utang mi. Ken na urnungen da payen nga pangsakan to kada iti daga nga naisaldami. Ken dati impatulod ko ken ka nga urnungen ta para iti panagkasarta, Lani. Awan met nga bati kanya akon. Awan nga rod Andi? Anya? Baka inton malpas ti kontratan ket kurang tupay tinaurnong ta. Ha? Amangan no maitantan to laeng ti panagkalay sata. Anya? Lani? Padasem nga ta ti ag sideline. Sumapol kay ti pag sideline nam dita, Andi. Kuna dati amo ti kasinsin ko nga tayo nagpatulungan ta.
Kasi kano tinaramid na bayat ti kaaddanad di ta Taiwan. Nag-sideline ka no. O, saan lang nga may sa ti sideline na no, di kat dua. Wino talo. Iso nga alistukan nga nakaurnong kat itakit nag-forgooden iti Pilipinas. Kasi kumamit ti aramidem, Andi. Tapno alalistuta nga makaurnong iti pagkalay sata. Ha? Ay, sige. Sumapulak nga ron ti pag-sideline dito. Tapno no, manayunan pa iti patulod ko keng kalani. Talaga, Andi? Uwen. Agpatulo nga kadigiti padak nga Pilipino nga, nagbalin nga gagayim ko dito Taiwan. Baring na adamuda nga pag-sidelinean O sige, Andi. Kat nam na maik nga rod ngayon ton sumarunong nga bulan kat dakdakkel ton ti ipatulod mo kanyak. Ha? Tapno lalisto ta nga makaornong ti pagkalay sata. Uwen. Sige. Nayunak to ti ipatulod ko keng ka. Inton sumarunong abo panagsweldo. Kumusta ka nga, Barok? Kumusta ka nga eh? Nasayatak mo't dito yung nanang. Didak pa kadanagan. Gaputa nasayat mo't di kasasaad ko dito Taiwan. Wanang amok nga mail iliw ka kada kami anak ko. Narigat ti agmay pay sa di tabalasyo taaw. Katandaanan, adayo kami nga pamilyam di tayan mo. Awan ti pagdanagan nyo nanang. Adong matindi gagayim ko nga Pilipino dito. Iso nga jak mo ni marigatan. Ay, alakot nasaya at ano kasta Barok? Kumusta ngayon ni tatang, nanang? Ay kit nasaya at mo ta Barok. Napigsamot lahat nga mapanagtalon. At da iso na iti talon, madamdama pa nga sumangpet. Aya? Ala sige nanang, inton maminsan ko doon nga kasarita ni tatang nga roden. Ala sige Barok, agan anad ka kanayon dita. Mangan ka kin maturog kay ti usto nga oras. Di mo baybay antibagem. Uwin nanang, awan pagdanagan nyo. Dua nga rod tinagbalin nga sideline ko kasin yung ayat ko lang nga manayunan ti sweldo ket manayunan met ti patulod ko kadatatang ken nanang kastamet na manayunan ti patulod ko kinilani nga kaayan ayat ko. Sa bagay ustumet ti ko na nilani. Alalis tumet lang nga makaurnong kami ti pagkalay sami no ada sideline ko. Ang medyo nariknak met nga nagsagaba ti bagik kasin yung halos talo inupat nga oras laeng yung titurog ko. Sipod idi nang rugya ka nag-sideline. Ngaminan anusak, gaputa kayat ko nga matungpal dagiti arapahap ko iti biyag. Dagiti arapahap ko nga lumungaw ti biyag mi ti pamilyak. Ken adan tumaurnong mi para iti panagkalay sami kanilani nga kayan ayat ko. Ken tapno may saganaan pa iti masakbayan to ti bangunen mi nga pamilya kenilani. Kadi din alpasen ti kontrata kalpasan ti duwa nga tawen kasin yung Anya? Agawid kan Andy? Wen lani. Nalpas ti kontrata kon dito Taiwan. Agawid akong dito Pilipinas ta umay ka ni Kalaysa. Angin Andy? Anda ka di problema lani? Wen dakal ti problema. Anya? Anya ko mati problema? Nakurang pa iti urnong ta. Kasanong roden ti masakbayan ti agbalin nga anak ta. Umanay-laing nga pagkalay sa daday itong na urnong ta. Awan la ti mabatin nga urnong ta. Nga mabalintan to nga pagnegosyo ko when na pagpatakder ta iti bukod ta nga balay. No balay-laing nga dakil mo ti family house milani. Bugbog tungak mo't nga anak. Iso nga siyak tumot ti mang tawid ti balay kendagami. Ha? Agin kay kaya't ko kumaanding adan to bukod ta nga balay. Sa bali laing mat ati bukod nga pundar sa angkadi. Sa bagay, ustumit kiti ti kunam. Iso nga saan ka pa yung agaw-awid, Andy? Agrenew ka iti kontratam dita. Uri may sapay nga kontrata sa kanto agawid. Digiti doduma, talo upat nga kontratan tupay kadakwada. Sika may salaing agawid kan? Sige. No isuti ko nam lani. Agrenew ak nga ro ti kontrata. Jack pa lang nga ro dagaw-awid tapno manayunan pa iturnong ta. Kasta sige. Itultuloy ko nga text sa lukag lani. Agtong palak iti singasing mo. Itultuloy ko ti agtrabaho dito abroad.
nag-renew ak nga ron ti kontrata kasin yung ustumet ti kuna ni Lani. Awan pa ti dakkel nga urnong mi. Ano agkalay sa kamin, awan ti mabatin. Ken kayat kumatanga, matulungak pa'y datatanggan nanang. Intuloy ko nga rod tinagtrabaho iti Taiwan kasin yung aginggang adimteng dati nagpasarantay amin iti sangalubungan nga pandemya. Dimteng ti COVID-19 ket ditoy nga nagsara ti pabrika nga pagpapaayak. Ti amo miidi kasin yung ket di kami makaawi din nga Pilipino dagiti kakaduak dita Pilipinas. Nagrigat idi ti biag mi dito'y Taiwan nga kasti ko napadpadasak ti nagpalpalama nagpakpakaasi tapno laeng nga damakan ko. Awan met ti trabaho. Naka-lockdown met. Adaman trabaho ang saan na makaanay ta pau itak met latay di ni Lani kastamet en datatang ken nanang no adagundaway ko. Ngem ti pabrika nga pagpapaayak nga iso ti pagsapulak nga talaga ket nagsara. Bakit di at damat na idulin ko nga na-save ko kadagiti allowance ko. Iso ti ininot ko nga ginastos. Kaya di may sangal daw. Nanang, makaawid akmet laeng dito Pilipinas, nanang. Anya, barok. Adan tulong ti gobyerno kada kami nga Pilipino nga naawanan ti trabaho dito ay Taiwan. Gapo iti pandemya nga. Akit nasaya at ano kasta, barok. Anya pa ilang ortir orayam nga ron, anak ko. Agawid kan Gundawaya mo day nga tulong ti gobyerno. Kat libren samad day ta. Oo, nanang, libre. Iso nga gundawaya kung nanang. Aglalo kat naibusin ti kwartak dito, igapo iti kaawan ti trabaho. Iso nga ron nga agawid kan. Agawid ka itan, taada tulong ti gobyerno. Oo, nanang. Talaga nga agawid akong dita Pilipinas. Ano sa kun ti makwarantin, paman nga makasangpetak di Manila. Ti nasisita, kat makaawid akong dita, nanang. Anak ko, agyaman na kiti Diyos na nakasangpot ka matlaeng ang kalpasan ti pa nagtrabaho mi dyan abroad, kinti pa nagka-quarantine mo dyan Manila. Wen nanang, agyaman tayo iti Diyos na natulong ti gobyerno kada kami nga OFW nga naawan ng trabaho. Ang madlaw ko nga kimutong ka anak ko. Wen nga rod nanang, gapo ati katatrabaho, ken kurkurang ti turog ko. Kaya di nagpandemya, naawanan kami trabaho, ket kurkurang mati papaunig kon. Ayat ko lang nga di dagos maibus tinabad-bate a kwartak. Basit laing ti kang kanekon. Ay, nakaasi ka mo't barok. Ay, saan na bale? Di nasisita kat nakaawit kan. Si kakaradkat ka nga nagawit. Kat ditoy, makainanakan. Kun makapangang ka iti usto anak ko. Tab nagsublin tumit ti dati nga bagim. Wen nga rod nanang. Sa dinugayam ti ayan ni tatang nanang. Ay, kat adda pala sa jay talon Madamdama addan ton ti amam barok. Aginanaka pa Kano mabising ka ibagam laing ta ilutuang ka iti kanem barok. Sige nanang, alamang garot. Agyaman ak unay kada kayo kintatang nanang. Ay hina, adang kidi nga yaman kami king kaabarok. Iti kinasalukag mo. Ala, agina na kagarutan ta isagana ang ka iti kanam. Pasensya kayong tatang no. Nagawid akman nga awang malati na iawid ko kata kayo. Ay na, sala problema deta barok. Pati pagyamanan tayo ti Diyos. Kat nakaawid ka nga nakaradkad. Kat anya nga iti plano mitan nga nakaawid ka. Agsublikan to kadipay ti abroad. Jak pa amo tatang ta paliiwik pa'y gapo iti dahil nga pandemya. Ken kasaritak to pa'y nilani nga kayan ayat ko ta pagtulagan min ti kalay sami tatang. Anya, nilani kunam. Uwin tatang. Nilani. Uwin tatang. Di humalagip nilani. Nilani nga kayan ayat ko.
Nga masansan idi nga iyawid ko di balay. Anya. Api nga sa reaction nyo, tatang. Ti amumi akit, amum barok. Kaayan ayat mo ka di pailaing nila ni. Uwi na, tatang. Api ko mga saan kami mit nga nagsina. O, katano nagsina kami kumakit, imbagak kumakada kayo kininanang. Awang matimbag-bagak nga. Aguri ka man. Api nga kas sa reaction nyo, tatang, iti imbagak nga, ikasaritak nila ni nga kayan ayat ko. Ay. Bakit? Apay. Apay, lakay. Ay, si kamalaing ti mangibaga kini andi nga anak ta. Anya, ti bagak? May panggap kinilani. Anya, apay barok, di mo pa amo tinapasama kinilani. Saan nanang? Anya ay ti bagbagayo nga napasama kinilani. Awang mati na damdamag ko. Awang mati amok nga napasama kinkwana. Anya nanang. Ay, ya. Kaya ti amo mikin tatang mo agad amam. Ti anya. Eh, di mi imbagbagaking kataawan mo tinadakdakamat mo. Amangan nung di mo kahit nga pagsaritaan ko namin kintatang mo. Ti anya nanang. Tatang, ibagayo kanyak. Anya tinapasama kinilani nga jak amo. Ay, kuwa baraw. Anya tatang, nanang. Ay, kuwa. Ay, sikat mangibaga na, bakit? ay apay siya. Lasi ka na. Ay, nanang, please, pangkakasing ibagayo ko ma. Ay, kuwa barok. Nakikalaysan iti sa bali nga lalaki nila ni barok. Anya? Saan ngagpaiso dahi nanang? Ay, idilawas nati kalaysada ka daw. Sikreto ko matipak ka panagkalaysada. Ang amumad dito lugar tayon. Ado dagiti marites nagwaras dahi nga damag. Saan nga pudno dahi nanang? Angin gusto ti pudno barok. Saan tatang? Saan nga pudno dahi ta? Pudno. Pudno anak ko. Pudno. Awanan nila ni ada asawa nan. Itimat istorya nila ni kat sika kanutin mo na nga nagaramid barok. Anya? Sika kanuti ada ka relasyon na sa bali di Taiwan. Iso nga nakirelasyon kanumatin iti sa bali nga lalaki. Day taman ti nagwaras nga damag. Saan nga pudno dahi nanang? Awan ti sa bali nga karelasyon ko di Taiwan. Puro trabaho lang tinararamit ko sa jay. Ay, kastaya. Ay, nagluko dahi siya ka babae. Uwan nga agpaysa. Siguro agad. Iso ti pinili na nga nakikalaysaan, tabak nang siguro tay lalaki. Pagkunaan yung kabak ng nanang. Iso siguro at tinangnang iti dakkel nga kwarta kinila nita. Nagalisto damot nga naparenovate kin napapintas tay balay da. Sa nakagatang da pa iti traktor da. Anya? Siyak tinangit iti ti kwarta kin kuwana tatang, nanang. Anya? Iwan. Malaksid ka da kay nanang, tatang. Binulan idi nga pawpaw itak nila ni tapno ornungen na nga pagkalay sa amin to. No kasta saan na nga inurnong dagitin patpatulot ko keng kuana? No tiket inaramat na tapno mapapintas da ti balay da ken makagatang ti traktor da. Ay, jak aman amo abaraw. Mapanakas ta ah. Saan nga agpaiso da ito? Saan nga pudo da ito yung mapaspasamag? Naskin na makasaritak nila ni. Tatang, nanang, saan nga pudo da ita? Saan? Ay naagbanbanog ka lang baraw. Sigurado nga saan mga madanon dahil dyan nga lani iti balay da. Tapi mo tatang. Git na damag bing hindi lang na minsan nga aldaw. Sakbay nga simbangpit ka. Kit timalaw da ka numaten kada ti asawa na. Ako nada na pandakalot Manila. Anya? Siguro agad liniklikan da ka. Ay di mo met ammo amin nga patulodam gayam ti kwarta dahil di galane. Ti ammo mi akit agururnong ka barok. Oo na dahil nga babain. Ape nga naramid nila ani ti kasto kanyak tatang. Ay, kastalaing ti biyag. Ala, barok. Saan ko mga dedat pakadadaelan ti biyag mo? Awati mo ti kinapudno. Nga awanin nila ni ti biyag mo. Saan, tatang? Kasano nga ron di kiti nagbanbanugak, tatang? Nginaramat da gayam para iti balay da, panagpapintas dat balay, ingatang da traktor da, pangalanda ko matigatang da.
No saan nga kadigiti kwartang ipapawid ko kinilani. Ala barok. Diya ka mo ano kasanom nga may ibabawi pa'y dagi jay. Bahala ka na, nung kaya't mo agpatulong ka. Agsurat ka nga ta, iti problem of the day, iti dirmanong neme, Genema Studio. Ay niya, tatang, patasim ati agpabalakad sa jay, bari nga da makatulong keng kabaraw. Ang imno da kami, di may amo nga sumbatan dahil nga saludsud mo. Nuapay kid di nga nagtalik ka keng kuwana, itinto nga di kayo mo't pinagkasar. Nagtalik ka kabuti patpatig ko'y sunat atang. Jakmat ni namnama nga ramiden na kanyak ti kastoy. Malala, parawang ka pa gandak ititalon. Rugyamon tagsurat ti problem of the day. Sige nga ron tatang. Ulit. Kasi niyong dahito itati problema. Nagsakit tinakim ko. Kahit ka po iti sakit tinakim ko, kaya't ko kumanga. Ibabawi amin nga, impaw-pawit ko kini Lani. Ang imjak amuno kasano. Nung managpaiso ngay naramat na ti kwarta, tapno mapapintas da iti family house da, yan makagatang da ti bukod da nga traktor. Diyak amuno kasanok nga may babawi. Diyak amuno kasanok nga maalak dagiti nagbanbanuga. Tadinam na may kasinyong ket pagkalay sa amin to kuma ken usaren minto para iti bangunen mi nga pamilya. Angem sa balimet ten tinakikalay saan na. Anya ti aramide kasinyong balakadan dakman pangaasiyo tulungan dakman iwanwan dakman. Kada nga ro din ti paggibusan ti surat ko kasinyong kadagiti makarelate kadagiti padak nga OFW. Anyamet ti may balakad yo kasin. Kadi yun akong diagyaman, kadagiti makaited ti balakad kanyak, kanagyaman akmet ti anos mo nga nangurnos, nang ibasa ken nang idrama. To'y pakasaritaan ti parikot ko iti biyag. Sabay ko mata, damit na ibatik nga adal, liwliwa ken pagsarmingan ti biyag, kadagiti pada ka nagbuya ken nagdengeg. More power to your program, and God bless everyone. Tuyag problema, Andy, iti Cagayan.